Poznaliście wczoraj zwierzęta hodowlane. Dzisiaj zastanowimy się, które z nich są ptakami, a które należą do gromady ssaków. Co to za zwierzę? Kura, tak? Kura i kogut, ale o gatunku mówimy kura. Dobrze. To jest kaczka. To jest gęś. I to są strusie. Oczywiście więcej ptaków należy do ptaków hodowlanych, ale my tutaj wystarczą nam tutaj tylko te 4 zdjęcia. No i dobrze. Do jakiej grupy, do jakiej gromady należą kura, kaczka, gęś i struś? Czy wiecie? Należą do ptaków. Po czym to poznajemy? Skąd my wiemy, że to są właśnie ptaki? Jakie mają cechy wspólne, cechy właściwe ptakom? Przyjrzyjcie się najpierw, czym pokryte jest ich ciało. Tak? Dobrze. Ich ciało pokryte jest piórami. To jest cecha, która od razu nam się rzuca w oczy i jest bardzo ważna. Wszystkie ptaki mają ciało pokryte piórami. No dobrze. Teraz mają pewną część ciała bardzo istotną. Wiecie, co to takiego? Tak, mają skrzydła. Mają skrzydła. Niekoniecznie potrafią latać, tak? Bo nie wszystkie ptaki potrafią latać. Ptaki hodowlane w większości tego nie potrafią. Dobrze. No właśnie. A w jaki sposób w takim razie się poruszają? Na 2 nogach, tak? Mają 2 nogi. Zobaczcie. I co jeszcze mają takiego charakterystycznego? Przyjrzyjcie się. Wszystkie to mają. Mają dziób. Dobrze. To są takie najważniejsze cechy, które możemy zobaczyć, tak właściwie na pierwszy rzut oka. Ciało pokryte piórami, skrzydła, 2 nogi i dziób. Do ważnych cech ptaków, których już tak od razu nie zobaczymy go na pierwszy rzut oka, ale są bardzo ważne, należą jajorodność. Ptaki są jajorodne, to znaczy, że znoszą jaja, które później wysiadują i z tych jaj wypluwają się ich młode, czyli pisklęta, tak? Kurczęta, kaczęta, gęsięta, strusięta. W każdym bądź razie o wszystkich możemy powiedzieć pisklęta, pisklaki, młode. I te młode żywią się od razu po wykluciu tym, co dorosłe. Nie potrzebują jakiegoś specjalnego pokarmu. Jedzą to, co ich rodzice. Dobrze, to przejdźmy do innych zwierzaczków hodowlanych. To jest krowa. To jest koń. To jest owca i mała owieczka. Pamiętacie, jak się nazywa mała owieczka? Jagnię albo jagniątko. Królik, tak, królik. I świnia i prosiątko, tak? Maciora i prosiątko, ale gatunek nazywa się świnia. I teraz te zwierzęta należą do jakiej gromady? Do gromady ssaków. Dobrze. No i przyjrzyjcie im się. I jakie mają cechy wspólne, co świadczy o tym, że są ssakami. Tak? Zobaczcie, bo one w sumie są różne, tak? Ale mają takie cechy właściwe dla nich wszystkich. Bardzo ważną cechą ssaków jest to, że ich ciało jest pokryte sierścią lub włosami. Słuchajcie, świnka wydaje się taka goła, tak? Ale gdybyśmy mogli naprawdę zobaczyć tutaj z bliska, to zobaczymy, że w wielu miejscach na jej ciele wyrastają takie sztywne
włoski zwane szczeciną. Dobrze, czyli ciało pokryte sierścią lub włosami. Co jeszcze mają wszystkie te zwierzęta? 4 nogi, tak, wszystkie te zwierzęta mają 4 nogi. I na tych zdjęciach nie widać, ale zapewniam Was, że to prawda, ssaki mają zęby. Dobrze. I teraz jeśli chodzi o rozmnażanie, to ssaki absolutnie nie są jajorodne. Ssaki są żyworodne. Tak? To znaczy, że samiczki chodzą w ciąży i wydają na świat swoje młode. Tak? I te młode są takie po urodzeniu dość słabe, jeszcze niezaradne i na pewno nie mogą od razu żywić się tym, czym żywią się dorosłe osobniki, tylko żywią się mlekiem matki. Tak, samice ssaków mają gruczoły mleczne, sutki i karmią swoje młode mlekiem. Kochani, mam nadzieję, że wszystko stało się jasne. Pokażę Wam jeszcze jeden obrazek, bo to zwierzę pojawi się w ćwiczeniu, które później zrobicie i no nie chciałabym, żeby ktoś powiedział, że nie wie, co to w ogóle jest, tak? Na tym zdjęciu są indyki. Pan indyk, tak, samiec, który jest taki większy, potężny, zobaczcie, ma taki fantastyczny ogon. I pani indykowa, indyczka, która jest znacznie szczuplejsza, znacznie skromniejsza. No. I zastanówcie się, do której z tych grup, do ptaków czy do ssaków należą indyki. Dziękuję.